Hello, teˇ g'aˇ le le, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ August ha pa 4 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi, mawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 18, 19. Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 18, 19. Haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw oˇ ve lehˬ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ nawˬ yawˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ piˇ ve k'o, yawˇ g'a suh tuˬ yoˬ. Yawˇ suh ve venˇbaˆ nawˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la tuˬ yoˬ. Nawˬ yawˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve kaꞈ, yawˇ yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ gu ve k'o, yawˇ g'a suh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ suh ve venˇbaˆ nawˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la tuˬ ve maˇ heˆ. K'oˆ piˇ-oˬ laˇ. Teˇ pawˆ htaˇ, mawˇ hawˇ mawˇ laiˉ ceuˬ hawˇ ve saiˍ teˇ saiˍ lo chaw teˇ g'aˇ mawˇ ca vuiˬ la ve yoˬ. Ca vuiˬ la ve oˇ ve hpaˇ htaꞈ mawˇ hawˇ shehˍ hpaˇ saiˍ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ geh lo mawˇ ca vuiˬ la ve hk'aˬ maw gaˬ-oˬ le awˬ yanˇ k'oˆ ve, mawˇ vuiˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ geh mawˇ vuiˬ ve, nawˬ ve saiˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ngaˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh, saiˍ shehˍ hpaˇ k'awꞈ na ve, Nawˬ meh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve na nyi piˇ ve. Chi hpaˇ k'oˆ ve, Yoˬ, ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ g'a taˍ leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ ngaˬ lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te saiˍ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ meh Liꞈ hpu htaꞈ maˇ yonˍ ve laˇ k'oˆ ve. Po htoˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, Liꞈ hpu htaꞈ maˇ yonˍ leh hk'a te Hkriꞈ yaˇ ceh te g'a. Liꞈ hpu htaꞈ lehˬ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ saiˍ shehˍ hpaˇ k'awꞈ k'awꞈ caˉ leh k'oˆ piˇ, Nawˬ Liꞈ hpu htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, nawˬ naˆ hoꞈ cawˬ ve htaꞈ nawˬ maˇ yonˍ ve hkawˇ k'oˆ piˇ ve. Oˇ, maˇ heˆ neˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, co co taiˍ taiˍ mawˬ nawˉ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a leh k'oˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ, chi hpaˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ saiˍ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Po htoˇ po htoˇ nawˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, nawˬ awˬ pon ceh dawˇ nyi ve, shu awˬ pon nawˬ maˇ dawˇ nyi. Nawˬ ngaˬ geh lo mawˇ ca vuiˬ la ve ngaˇ hk'awꞈ gaˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi nawˬ yonˍ ve G'uiˬsha, nawˬ vawˆ ciˇ ve Liꞈ hpu hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ k'o, mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ k'oˆ bvuhꞈ ve kaꞈ, nawˬ ngaˬ geh laˬ ve ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ teˇ pawehˇ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ lawn nawˬ maˇ k'oˆ laˇ. Hkehˇ a sheˍ. Aˉ nyi htaˇ chaw teˇ g'aˇ ngaˬ geh laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ ca hkanˍ maˍ la ve pa taw, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, mawˇ ca vuiˬ la ve chi hpaˇ chi mehˆ hpfuhˇ dehꞈ te leh k'awꞈ yaw hk'awꞈ maˇ g'a leh k'oꞈ-e ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn k'oˆ piˇ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ leh naˍ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chaw, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw ve awˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ nyi le teˇ geh kanˉ te chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ k'o, mvuhˇ naw awˬ hk'aw g'a gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ maˇ k'oˆ piˇ piˇ-e te leh teˇ nyi teˇ nyi kanˉ te leh awˬ chawˇ awˬ chawˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ chehˇ k'o, yaꞈ sheh shaiˍ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le? Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ a shu yawˇ awˬ pon ceh ca ve chaw, maˇ hkawˇ k'o teꞈ ko g'awˇ saˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha Yeˍsaˍceˍlaˆ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ piˇ ve, Haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ suh tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw oˇ ve lehˬ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ nawˬ yawˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ piˇ ve k'o, yawˇ suh tuˬ yoˬ. Yawˇ suh ve venˇbaˆ nawˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ suh tuˬ yoˬ. Chi pa taw nawˬ G'uiˬsha k'oˆ ve mehˍ, G'uiˬsha k'oˆ ve suh tuˬ ve ceˇ mehˍ, nawˬ venˇbaˆ te pa taw chi pa venˇbaˆ ha dawˇ hpfuhˇ tehꞈ nawˬ maˇ ca k'oˆ-e k'o, chaw chi hpaˇ chi suh ve yoˬ. Suh ve venˇbaˆ oˇ ve chaw a shu le nawˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la tuˬ ve k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve kaꞈ maˇ ca k'oˆ-e k'o, chaw chi teˇ g'aˇ suh leh mvuhˇ naw awˬ hk'aw loꞈ-e k'o, venˇbaˆ a shu le ngaˬ hui ceh teˇ g'aˇ pfuhˇ tuˬ ve, chaw Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve awˬ lawn g'a maˍ piˇ tuˬ ve chaw nyiˇ moˍ cawˬ ve, chaw ve chaw chi nyiˇ moˍ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh hk'a leh k'oˆ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ moˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi miˬguiˬ ve, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ kaiˆ k'oˆ tuˬ laˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ kehˆ k'oˆ tuˬ laˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˉ k'oˆ tuˬ laˇ, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ meh ceh pfuhˇ a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ piˇ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ a ve chaw teˇ moˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7, 21 k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ kanˉ ga tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve, ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw chi teˇ g'aˇ loꞈ-e tuˬ yoˬ k'oˆ ve. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui leuˉ leh shaˍ tiꞈ k'awꞈ taˍ tuˬ loˍ la ve, hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ-e tuˬ ve chaw. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 19 te leh 21 awˬ hk'aw lo, kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ te ve, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, nyi ma zuhˆ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, hkawehˉ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ ve chi hk'e teˇ hpaˍ yoˬ. Chi hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e tehꞈ awˉ lawˉ htaˇ ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ ve hk'e, chi beuꞈ kaꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ-e ceˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, hk'aˬ maˇ kuˬ kaꞈ kuˬ maˇ g'a loꞈ-e tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ ve k'oˆ kaꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ lawn k'o, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaw, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ maˇ g'a ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Shu ve mawˇ htaꞈ sheˉ lai ve chaw lehˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ shinˉ maˇ g'a ceˇ. Chi hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ ehˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e, maˇ g'a loꞈ-e ve nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Nawˬ hui taˇ dawˇ yaꞈ. Guiˇ yaꞈ ve chaw, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ pehꞈ ve tzuhˆ ve hk'a suhˍ te k'ai ve chaw, shu ve mawˇ htaꞈ hk'awˇ ve chaw, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve chaw, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve chaw, hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve chaw leh, shu mawˇ htaꞈ hiˉ yuˬ lu yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e. Chaw ngaˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ awˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chaw a shu htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yoˬ. Ngaˬ hui chi ve htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ k'o, yawˇ hui venˇbaˆ chi ve htaꞈ te leh, bon naw awˬ hk'aw lo ve k'o, venˇbaˆ chi a shu g'a hkanˍ tuˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ maˇ ponˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ chi awˬ lawˉ peuˇ teˇ moˍ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ yoˬ law k'o, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 19 leh 20 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-o. Awˬ pa Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'awꞈ yawˇ hui htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˉ laˇ ve, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e leh na yuˬ leh te ve, chaw teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ loˍ ve, chaw teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ loˍ ve, chi htaꞈ pa taw yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a maˍ tuˬ loˍ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hk'a hpawˇ chi hpawˇ ciˍ yanˍ hehnˇ jaˇ ve pa taw, hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo k'ai peuˬ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ aꞈ te leh, hk'a hpawˇ chi mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ lo k'ai ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve pa taw, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bon maˍ ve maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, bon hkawˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve pa taw, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ hpaw e leh hk'aˬ kaꞈ chi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ bvuhˬ zuhˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ g'a mawˬ ve, maˍ laˇ ve, shu ve co ha teˇ maˬ luˬ k'ai ve k'o, ngaˬ hui hk'oˆ awˬ vuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 13 te leh 17 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e te kuˬ tuˬ le. Yawˇ awˬ lawn maˇ kaˇ jaw ve k'o, hk'aˬ hk'e te yonˍ tuˬ le. Maˍ piˇ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te kaˇ tuˬ le. Chaw htaꞈ maˇ k'ai tcuh ve k'o, hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ hpehꞈ tuˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ ve hkui sheh lehˬ, hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw hk'a peu-eˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍyaˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a shu yonˍ ve le tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yonˍ ve lehˬ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. G'a kaˇ ve htawˇ, Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ shu hto laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Hto piˇ paˍ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e te leh kaˇ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te shiˍ tuˬ le. Chi pa taw, teˇ nyi le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve pa taw, k'oˆ piˇ-oˬ laˇ k'oˆ leh, Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ hui htaꞈ na nyi laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shu htaꞈ k'oˆ piˇ-oˬ laˇ, nawˬ hto piˇ-oˬ laˇ, maˍ piˇ-oˬ laˇ. Teˇ pawˆ htaˇ bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve ceˇ. Awˬ venˇ jaˇ lo cawˬ ve ponˬ laˬ htaˇ caꞈ yehˬ lonˉ te ve chaw maˇ chehˇ-oˬ ve naˉ awˬ piˍ keu lonˉ caꞈ yehˬ lonˉ oˇ k'ai leh bon ca maˍ k'oˆ ve. Yawˇ kaꞈ Liꞈ hpu hk'a leh yuˬ taˆ leh oˇ kaˬ leh k'ai leh bon ca maˍ te ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ ve pa taw, yawˇ oˇ kaˬ lo teˇ kaˬ chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ huˉ taˍ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yawˬ ve chaw hk'a peuˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve k'o, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ve yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a, maˇ yonˍ k'o moꞈ naˆ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ ve k'oˆ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ g'awˬ feu zuhˆ maˍ leh k'awꞈ la ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ. Mawˇ peuˬ taˆ deˇ deˇ, gu teˇ hpaˍ ponˬ to chehˇ ve, faˆ teˇ hpaˍ pawˆ to chehˇ ve, yawˇ bon maˍ hpehˇ ve hk'a jehˇ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ yawˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon maˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ maˇ mawˬ jaw ve chaw teˇ g'aˇ laˬ ve, bon hkawˇ hk'a leh na ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ oˇ ve hpaˇ geh lo k'ai leh naꞈ uˉ ca te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ laꞈ lonˉ, ponˬ laˬ ve g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ htaˇ, ngaˬ shu mawˇ hk'awˇ e laˇ leh, oˇ venˇ jaˇ cawˬ ve yehˬ lonˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo ca vaꞈ ve, oˇ kaˬ lo chehˇ ve ngaˬ vaꞈ chehˇ ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ chaw teˇ g'aˇ laˬ leh bon zuhˆ maˍ laˇ ve ngaˬ jaˆ nyi ve shaˍ lonˉ nawˬ lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ngaˬ g'a kaˇ ve pa taw ngaˬ nyi ma pa leh, ngaˬ awˬ liˇ chi a maˇ te-oˬ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ te tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ tuˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve bon yehˬ hk'aw laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chaw maˇ ve maˇ k'oˆ, chaw maˇ maˇ ve maˇ k'oˆ, chaw chehˇ a ve maˇ k'oˆ, maˇ chehˇ a ve maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ g'a ve maˇ k'oˆ, maˇ g'a ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui k'oˆ chehˇ tuˬ loˍ ve, k'oˆ tuˬ ve awˬ ngaˬ hui ve kanˉ, chaw yaˇ nyi ma pa tuˬ ve awˬ G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ nawˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Nawˬ maˍ puiˉ leh chaw yaˇ nyi ma pa ve maˇ heˆ. Nawˬ tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve pa taw chaw yaˇ nyi ma hk'aw gaˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te ve pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˉ te leh chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la leh pai ve teˇ ceuˬ ve nawˬ ngaˬ cheuˬ ve puiˉ ve pa taw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ shaˉ hk'e hk'a leh hkanˍ chehˇ tuˬ loˍ ve, chi hk'e te hkanˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui kanˉ ngaˬ hui te k'o, yawˇ ve kanˉ yawˇ hui te tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ chaw maˇ jaˇ. Teˇ nyi le ngaˬ hui mawˬ daꞈ dawꞈ daꞈ chehˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ awˬ lawn nawˬ shu htaꞈ k'oˆ piˇ-oˬ laˇ? Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve awˬ lawn nawˬ k'oˆ piˇ-oˬ laˇ? Nawˬ maˇ k'oˆ piˇ k'o, shu ve co ha awˬ pon nawˬ awˬ hk'oˆ awˬ vuiˬ cawˬ ve, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ vuiˬ cawˬ ve, chi ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn chaw teˇ g'aˇ mawˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ mawˬ kaꞈ k'oˆ piˇ-a veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ kaˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ htaꞈ yonˍ leh nawˬ ve awˬ yanˇ g'a hpehꞈ taˍ ve leh, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yaꞈ nyi maˇ kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ maˇ yonˍ. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ nawˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ piˇ yaw piˇ maˍ piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ G'uiˬsha-oˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, shaˉ naˆ awˬ hk'aw k'ai chehˇ htaˇ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ htaˇ, ti mi heh awˬ hk'aw k'ai htaˇ, yaꞈ k'aw k'ai htaˇ, ngaˬ hui teˇ geh kanˉ te ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ. Aˉ naˍ ve, yaꞈ taw ve, maˇ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te peuˬ leh, a shu yawˇ ve g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw lo tanˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hk'ai maˍ piˇ, hto maˍ piˇ, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaw ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, chaw teˇ g'aˇ nyi ma pa la ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ, awˬ meuˍ awˬ shehˉ g'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, oˇ hk'e leˇ ve hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve pa taw, nawˬ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, nyi ma hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ g'a caˇ g'a k'aw daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ ngaˬ hui geh lo iˉ kaˆ tawˆ la leh, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ hk'aw yoˬ yaꞈ e ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh shu g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ-oˆ. Shu htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a dawˇ yaꞈ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ la leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ g'a piˇ-oˬ meh.